Quello frutto che ha portato, che tutto l'unno, l'unzulastro e l'algrastro. Fanno già grazie, maronna mia, state le buone, maronna mia. Buonasera, buongiorno e tutti i giorni a sta bella maronna mia. Buonasera, buongiorno e tutti i giorni a sta bella maronna mia. Buonasera, buongiorno e tutti i giorni a sta bella maronna mia. Buonasera, buongiorno e tutti i giorni a sta bella maronna mia. Buonasera, buongiorno e tutti i giorni a sta bella maronna mia. Buonasera, buongiorno e tutti i giorni a sta bella maronna mia. Buonasera, buongiorno e tutti i giorni a sta bella maronna mia. Buonasera, buongiorno e tutti i giorni a sta bella maronna mia. Buongiorno e tutti i giorni a sta bella maronna mia. Buongiorno e tutti i giorni a sta bella maronna mia. Buongiorno e tutti i giorni a sta bella maronna mia. Buongiorno e tutti i giorni a sta bella maronna mia. Buongiorno e tutti i giorni a sta bella maronna mia. Buongiorno e tutti i giorni a sta bella maronna mia. Buongiorno e tutti i giorni a sta bella maronna mia. Grazie a tutti. Grazie.